Хьалхабаьнна лелаш болча наха е къам декъа ца декъаш, наьха барт ца бохабеш, нагахьа санна ший хӀама дале, паччахьаца дале, кхычунца дале, шортига дӀатӀаваха, ший хӀама ше къоаста деза, нах бита беза, къам дита деза. ТӀаккха арадаьнна хабараш да, нохчашка ӀогӀо е, хьалгӀо е, орстхой бий е, бац е, орстхой хала хиннаб, болаш ба, хургба, Дала аьнна дале. Уж моттигаш, хӀанз къувсаш йола моттигаш, нохчий яц, гӀалгӀай яц, орстхой баьха моттигаш я. Но тахан вай дерригаш гӀалгӀай да. Укх мехка даха а дахаш, е мохк вай ба. Тахан хьо орстхо ве, со гӀалгӀа ва аьнна, хӀанз укх наха дола далца е хӀама хинна дац, барт а болаш, даха а даьхад, кхы дӀахо даха а да.